Na tutafute pesa na mali ili tuweze kujenga taifa letu la Kenya. Abarai bande abwo barenge ase omosangererekano oyio, gati yabo omogavana bw'ekaunti ya Embu, Cecily Mbarire, omobunge bw'ebunge ya Kiharu Ndindi Nyoro egati y'abande abange, nigo bamotogia Ruto na goteba buna obeire gagotenena ensemo yabo korwa ase amatuko amaega, ase bateba buna nigo bagochia komobwatia naboigo komosiira erio koenekia ngoro bare obokoreri bore obuya gochia ase abananchi. Nigo boigo abarai abwo bateba buna Doctor William Ruto nere omorai oisaine bw'okoraa Abakenya. We have a great leader in William Ruto. He's a great team player. Msidanganywe ati ni sisi tulijiongoza, yeye ndiye alitusukuma na alitushika mikono sisi wote, akatusukuma tufanye kazi, tutafute kura ndio tuweze kushinda hii kampeni. We have a leader, a strong leader, a meticulous leader, a leader who will make the pockets of Kenyans have money in their pockets, a leader who will complete our stalled projects, a leader who will lead our economy into the path of growth. And that leader, Your Excellency, is none other than my mentor, His Excellency William Samoei Ruto. Help us get market for our bananas. Help us get market for our